Hurian itu hata nahi naholongan ke masuk mari demahita. Mari hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Mga sahod debata, say hamunangat do ulahonota, ngot mahoale parhinaloan, tersunggul maau di buha siang hari, pujiok kumaho di tonga-tonga niya kabangso, ali Tuhan, edehonok kumaho di tonga-tonga niya kamarga, haleluya. Haleluya, haleluya, Martang yang mahita, ali Tuhan debata jala amanami, sayuru pimahami asa unang madeli hami, ujuro hapogosot tuhami, jala usna asa unang magopoba hubahik kami sileho-lehon muna dinggani, ujuro pasupasum tuhami, ramote hami asa unang marpos ni roha hami tuak artan na dihasyanganon, lehot di hami ha porsyaon, asa dohot hami parjabar di sitianon yakka na porsya diho, mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita.
Tangihom mapatik ni debata di minggu tesadarion ima ayat parjulu sahatu ayat paupaton. A patik parjulu. Audo Jahoba debatam ninna debatata tang jadi marakup ahu bainomu debatam. Patik paduahon dang jadi kanaonmu jala dang jadi sumanonmu manangahan na di benua gijang dohot na di benua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yanggo tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guar ni debata yanggo soture dalanna ai hona uhumna dosugut akka namar sineang di guarna. Patik paupaton ingot hauma pabadiahon nari minggui dinaunomari maula hamuna sa siulaonmu alayang wari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi dang jadi homangula anggo dinasadari i manang anak mupe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi isi ni hutan ni halak pe namanggibati hutam ai dinaonomari do di toppare bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia doibana diari papituhoni dibaini do bahen na di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai ido sahatna atong rap mangido gugo mahita sia Tuhan de bata Ali Tuhan debata sai pargugo mahami mangunlahon no bartpati Amin. mare dehita. Tato poti mado sata na gudangi dia dupan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohan na sumurung na pungudo kami di julum martang yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asin ni roham na gudangi do. Saya si maroham ni desardok bangsomi. Saya sama dosa nami saluhut na. Saya sungguli marohanami
Asamuba roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, si Pangulo kami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisaan ni dosa. Ay dang adong ibar ni ay saluhut do pardosa jala hurangan maradupon kasangapon ni debata. Alayak kana gawe pitor binahin ni basa-basa marhite sian asi ni rohana. Hinorhon ni panubusyon na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata bahin habang sa parasian marhite-hite hapor siyaw di mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Maridihita. Hatan ni debata turpuk epistele menggutta sadarion dienet sian buku ni pangkapo pitu mamukkamai sian ayat pitu sahat rodi ayat 10 pitu tajahama marsikat sorin. Dung salpui adong mahubereng macai torop naso dapot bilangan ni jolma sian nasa bangso marga dohot home dohot hata akan ajongjong diadupan ni habangsai. Dohot diadupan ni biru-birui akan namadulusun abit na saksak jala namaniup mare-mare di tangan nasida. Gugu masalah nasida menjauh-jauh akan nama tua mandi debatata nama kuduli habangsai dohot yang biru-birui. Jadi jongjong masa luhut suruh-suruani humaliang habangsai dohot humaliang akasituai dohot parngulu naopati dungi manukap manasida di jolon ni habangsai huhut marsobatu debata. Nina nasida ma, amin. Puji-pujian dohot hasangapon, dohot hapistaran, dohot hamauleaton, dohot hagugon, dohot hatoguon ma di debatata, rodi saleleng-lelengna. Amin. Dungi mangalusi masada sian akasitua di dokma madok au ise do akai jala siad dia do ro akka namarulusun abit na saksahi jadi dokma madok ibana ale tuaku hodong potosa gabi di dokma tuau ima akan amros yang haposuhon goda nunga diburi nasida abit nasida jala dipasaksak di bagasan muda biru-biru. alani i sai di jolo ni habangsa ni debataro nasida mangului ibana arian dohot borngin di bagasan joronai jala ibana nama kuduli habangsai ma paulihon inganan di atas nasida. Dang be male nasida, dang be mauas, dang be ditinggang rasni hari nasida, manang dia namo hope. Ay parmahan ni biru-biru na di persitongan ni habangsai do nasida. Jadi tuguhon nama nasida tuak kamual aek hanguluan. Jadi apusan ni debatama nasa ilu-ilu sian mata nasida. Ima sahatna martua doak kana tumangihon hata ni debata jala nopeopsa. Amin. Maredehita. Oh,
taha tidak kumaha porsiaw tay songon na hinatidak kun ni dongata sa porsiaw di sadok portibion rap ma hitamadok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargugun na sohatudusan nato mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian syatto di parbadia adorang sohaubuan. Ido tuhata na tumawan na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal di bana di hau pinot silang na tuat tubon turu dung ditanom na mulak mangulu di arpatuluhon na manaik tu surgo lahudul siamun di bata Jahoba amanai pergugun na sohatudusani isi maibana pay mamulak sugot tutanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate. Jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasain dosa, dohot di hatain na madok, mulak mangulu sugot daging ni halak ng mate, dohot di hanguluan na soras suda. Amin. Tapi kima de puji-pujian sian kor ama saroha. Entah. Tapi kima titing masa dihuriata di bagas nasa minggo. Horas ma dihita saluhutna amanginang. Tikting huria manang warta jemaat minggu kelima Dung Trinitas 5 Juli 2026. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit, dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberikan kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, Aisian asini rohanado umbahen nama lua hamu, dalan haporseaon jala dada binahen muna, silehon-lehon dilebatado, datung sian parulaoni asa unang adong nama muji diri. Sebab kasih karunia kamu diselamatkan oleh iman, itu bukan hasil usahamu tetapi pemberian Allah. Itu bukan hasil pekerjaanmu, jangan ada orang yang memegahkan diri. Efesus 2 ayat 8-9. Nama ragam, Parjolo, Partikian Parmingguan Manang Jadwal Ibadah. Mamuka sadarion sahat rodi hari Minggu tanggal 1 November 2026 naroon songonon ma perubahan partikian ni parmingguan ni huriata. Sada titik sada pukul 8.30 WIB parmingguan sekolah minggu masuk sahali ibadah maringanan di gereja. Pukul 8.30 WIB parmingguan jemaat berkebutuhan khusus 2 hari di bagasan sabulan, maringanan di ruang Matius, gedung sekolah minggu. Sada titik tolu pukul 10 WIB, parmingguan nama godang bahasa Batak. Sada titik opat parmingguan nama godang dohot remaja umum di pukul 6.30, pukul 10.05 dohot pukul 10.08 hot songon nasomal. Paduahon parhusoron ni pangula nagok tiki. Hombar tu ulaon paborhaton dohot pangojak konon ni pangula nagok tiki di huriata songonon ma pinabotohot tuhita nasa huria. 2 titik sada. Di hari Minggu tanggal 12 Juli 2026 ima pangojak konon ni amang pendeta Arjunsah BT Tampu Bolon di HKBP Kayu Mas. 2.2. Di hari Minggu tanggal 10 Juli 2026 di parmingguan pukul 10 WIB di Patupado Ulaon Paborhaton amang pendeta Arjunsah BT Tampu Bolon huhud pangojak konon ni inang diakonis Dewi Sartika Boru Simanukalit di Huriata HKBP Cijantung.
Jaladung sipul parmingguon diuduti dohot acara partamueon manang ramah tamah maringanan di gereja. Ni dohoton ni akka utusan hombar tu undangan si pasahaton dope. Patoluhon program pangaririton calon situa. Songon naung ditotopon di rapot huria di tanggal 31 Januari 2026 nasalpu marhite tiktingon pinabotohon ma. Tolu titik sada ganup wik na marsakap na naing manambai calon situa di wek nabe asa dimulai ma patupahon pangaririton. Tolu titik dua akawik na naing patupa pangaririton calon situa asa jumolo ma di pabotohon tu uluan ni huria. Tolu titik tolu disakapi huria do mamuhai parsiajaran manang learning tu calon situa di bulan Agustus 2026. Paupaton, parguru maka tindakon haporseaon manang kelas katekisasi sidi tahun ajaran 2026-2027. Hombar tu pakabosian ni huria nunga dibuka panjaloan manang pendaftaran parguru maka tindakon haporseaon manang kelas katekisasi sidi tahun ajaran 2026-2027. Pinangido ma tunatoras asa disuruh be anak kota nanaing marguru roman daftar tu kantor sekretariat. Si boanon ditiki mandaftar boy mata bereng di lembar warta. 5. Parguru maka tindakon haporseaon marsangga-sangga. Mamuka sadarion gabe ruas parguru maka tindakon haporseaon marsangga-sangga ma Ima Suharyanti naro sian ugamo silom. Alamat Jalan Pemuda 4, nomor 15, RT 12, RW 3, Rawamangun, Pulau Gadung. Paunopon apresiasi ruas nama rumur 70 tahun. Di minggu sadarion di parmingguan pukul 10 WIB, tikion dung sipul tikting patupaon ni huriata do pasahat ulos hatuaon tu ruas nama rumur 70 tahun. Nama ulang tahun sian tanggal 8 Juni sahat rodi tanggal 5 Juli. Papituhon pelean bulanan keluarga. Amplop pelean bulanan keluarga tu bulan Juli 2026 nungara DB di kotak ni teras ni gereja tahun. Tabuat bema jala papungota ma di hari Minggu tanggal 12 Juli 2026 naroon. Marsangap ma debata marhite pelean nata pasahat tu huriana. Pawaluhon panitia renovasi gereja. Hombar tu naung sahat pangulaw ni kontraktor tu namambongkar selasar jonokon ni lift, masohot ma jolo penggunaan ni lift, lao manjagahon hal-hal yang tidak diharapkan. Sia titing marbagas, titing parjolo, naeng manjalo pasu-pasu marbagas ma, Finaldo panahatan na 70, anak ni amang te na 70 nahinan, tubuh ni inang Basaria Borluwis nahinan, sian huta Jalan TB Simatupang RT 007 RW 03 nomor 21, Susukan Wek Tolu, Susukan Sada, Huria HKBP Cijantung. Dohot Orwana Suryanta Nababan Boru ni Amang Palar Nababan nahinan, tubuh ni inang Tionga Boru Sihombing, sian huta Tanjung Gusta Medan, Huria HKBP Jetun Resort Jetun Tanjung Gusta. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 10 Juli 2026 di HKBP Kayu Tinggi. 10 ruas Namonding. Nunga jumolo maru jungolu sian tonga-tongata 10 titik sada Inang Marlina Boru Tapubolon umur 41 tahun. Pardihutani Amang Hotlan Sianturi. Nah di hari Sabtu tanggal 27 Juni 2026 di Huta Palipi Sidikalang. Jalalaos di Bandahon DC. Hinahubasan ni Huria HKI Palipi Resort Cirata Sidikalang. Marhite surat pangidoan na pinasahat tunasida. Alamat Jalan Beli RT 004 RW 06 nomor 8A Pekayon Walu Kampung Asam. Nah paduahon Inang Risma Boru Siagian umur 68 tahun, pardihutani Amang H Simangucong nahinan,
Nah di hari Senin tanggal 29 Juni 2026, alamat Jalan 8 Gang Rembani 2, nomor Sia RT 007 RW 01 Pekayon Wik 14 Pekayon Gandaria. Patoluhon Amang Herman Yanto Simarmata, umur 40 sia tahun, sinonduk ni Inang Nelly Rosalina H. Boru Tambunan, nah di hari Jumat tanggal 3 Juli 2026, alamat Jalan Pendidikan 2 nomor 50 Cijantung Wek 2 Cijantung 2. Laos di Patupado Parmingguon di rumah duka Uki, masuk pukul 10 WIB. Napa paton Amang Janus Monang Simangucong, umur 60 tahun, sinonduk ni Inang Linceria Boru Parapat. Nah di hari Jumat tanggal 3 Juli 2026, alamat Jalan Haji Baping nomor 26B Ciracas, Wik 16 Poncol 2. Laos di Patupado Parmingguon di rumah duka rumah sakit Karolus, masuk pukul sia WIB. Saya di Pargogo itu hatama keluarga na di Bagasan Habot Niroha Huhut Tibu Tarapul. 11. Ucapan terima kasih. Marhite tiktingon huria pasahaton mauliate tu keluarga ni Amang Situa M Manurung Inang Boru Sadari Sianwe 5 Poncol Sada naung pasahaton 1 set bunga altar di Parmengyota Sadarion. Songonima titing na masa di tonga-tonga ni huriata di Bagasan Samingguon, aka titing na asing boy mata jaha di lembaran titing na adong di Hitabe, sai di pasu-pasu di Batama Hita Sude di Parngumiton di Ngoluta. Saunari sahat mahita tu acara pasahaton ulo satuaon tu ruas ni huria naung gonok marumur 70 tahun, ditiki hujahami Gorna Sida, Radema ro tujolo mangadop langgatan manang artar las marhiteon pinangidoma tu Dewan Diakonia lau manuntun nasida. Nah parjolo Amang O Purba manang Opukris Sian Wek Tolu. Nah paduahon Amang HP Tampu Bolon manang Opu Ceril Sian Wek Sia. Na patoluhon Inang DV Boru Nababan manang Nyonya R Marpaung Opu Gabriel Sian Wek 10. Na paupaton Amang P Gultom manang Opu si Nathaniela Sian Wek 10.
Laus tabigima ede pujian sian punguan kor ama.
Mari dimahita sa bukid de nomor 520 ayat sada dohot udusna laos tapasaha makantongan pilihan kantong sada A dohot sada B. Oh
debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ati-ati doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madi hita kamanginang. Hujahama hatani dibata nagabi ojahan di barita nauli di parminggota sadarion ima na dienet sian buku Sakaria bidualu muka sian ayat 20 sah rodi ayat 20 tolu songonon ma hatani dibata songonon do hatani Jehovah Sebaot rodope anggosogot aka bangso doho pangisi ni aka hutabulun. Jala laho dosogot aka pangisi ni hutana sada tu nasa denari madok. Beta hita rap marsobba tu bohini Jehovah. Jala mengalui Jehovah Sebaot. Aupe naing dohot do lao tu si. Tongot tahe rodo sogot aka bangso bolon dohok parbegu aka namarwaso mengalui Jehovah Sebaot di Yerusalem jala marsobba tu bohini Jehovah. Songono dohatani Jehovah Sebaot. Ima aka ari parsigaungan ni 10 halak sian saluhut dilani bangso parbegu. Asa marsigatung nasida tu suhi-suhi ni ulos ni sada halak Yahudi madok rapi tasauduran ai nunga hubigi hami debatado dongan muna. Ido saat ni turpuk jamita di minggu tasadarion jala unok ni minggu tasadarion si para tetehonota siang ulta ima haluaon ni saluhut bangso. Aka manginang obartu survei na pinatupan ni WHO dipartikan na parpudion ni narong sada sahit ya mungkin par kejiwaan ini atau secara psikolog ya katanya ada sekitar 250 sampai 300 juta orang di dunia ini sekarang terkena ya sakit hopeless ya, kehilangan harapan putus harapan. Di kondisi ini Portibion banyak orang diserang oleh keadaan kejiwaan yang kehilangan harapan. Hopeless. Karena situasi keadaan yang dihadapinya. Dengan berbagai alasan atau penyebab sehingga orang-orang mengalami hopeless itu. Putus asa. Mudah-mudahan kita namar minggu saudara dengar dalam kondisi yang songnet. Amin. Nggak putus harapan Nabi. Toh mak. Sudah kehilangan harapan. Ni dalam masongo ni, bedian no persona basoma di sini. Ternyata ada sampai 300 juta orang sedang mengalami kondisi seperti itu. Dan bahayanya katanya orang 4 bulan tidak makan masih bisa bertahan hidup. 3 hari tidak minum masih bisa bertahan hidup. 4 menit tidak bernapas masih bisa hidup. Tapi 1 detik orang yang sudah kehilangan harapan pasti akan mati. Alanya di minggu sadarion neng diurupi hita asa nang saat hita tu kondisi nasi songoni. Jangan sampai kita menjadi seorang yang terserang penyakit putus asa, putus harapan, kehilangan pengharapan dalam kehidupannya. Karena ini sangat mematikan. Dan memang terbukti ya Manginang. Berapa banyak orang sekarang mengakhiri kehidupannya dengan bunuh diri. Hanya penyebabnya dia kehilangan harapan. Putus asa. Dakta boto DP buah hasilnya paling jelas. Alai lagi viral di piga-piga mingguan. Ya seorang dokter harus bunuh diri hanya karena mengalami tekanan kejiwaan, tekanan psikis. Jadi kita juga hati-hati yang Manginang berbicara. Suatu kami putus asa jol mahlan alani hatata. Kita anggap perkataan kita itu biasa saja padahal bisa itu melukai orang
bahkan membuat orang menjadi putus asa, bahkan orang bisa menjadi mengambil tindakan yang mematikan bagi dirinya. Noaing los ido tabe hatane debata di minggu tersedarion. Disuruh debata panuirang Sakaria maka tahun hatana tong-tong di bangsai yang memang juga sedang dalam kondisi hopeless, putus asa. Nungga dibuat debata nasida mulak sian habuangan Babel, nungga masuk nasida tu Yerusalem, tu huta ni debata. Tapi kemudian mereka setelah menjalani masa-masa kembali dari pembuangan itu, mulai masuk kepada masa-masa hampir kehilangan harapan. Salah satu bukti dung sahat nasida mulak tu Yerusalem, sada misi napi nasaan di batas tengah-tengah di bangsa ima paulihon mulak bagas joro di Yerusalem. Membangun kembali bait Allah di Yerusalem yang sudah dihancurkan oleh Babilonia ketika itu. Awalnya mereka memulai pekerjaan itu tapi kemudian menjadi terhenti. Dan sejarah mencatatkan 16 tahun pembangunan kembali bait Allah di Yerusalem itu terhenti. Semua itu karena merasa mereka tidak punya harapan lagi. Ayahon. Sibuk dengan dirinya sendiri. Karena dengan keadaan pengharapan yang hampir hilang, mereka mencoba dan terfokus kepada dirinya sendiri sehingga tugas yang diberikan Tuhan kepada mereka abaikan. Lanido Roma hatani dibata tutonga-tonga ni bangsoi laho makkehe nasida muse. Bahwa Tuhan tidak berhenti mengasihi mereka. Alanido molo tabereksan goar ni si Sakarias, lapatan ni goar ni Sakarion ima debata marningot. Allah mengingat. Jadi kalaupun keadaan bangsa itu ketika seperti itu, Israel dan mereka banyak sekali hal-hal yang menurut mereka sangat tidak logis. Bahasa ikut uhumon di bata nasida, marite bangsa na somana dari bata, bangsa na jumahat sian nasida, sehingga mereka menganggap Allah sudah melupakan mereka. Alanido marhite hite panurang Sakariolas di pasunggulo tengah-tengah di bangsai dangdung dihalupahon di bata nasida. Allah tetap mengingat mereka. Aldo molota jahas yang bidualu di ayat 8 Juli, godang akan napinar baga-baga di debata, napinabuan di debata tengah-tengah di bangsai akasilas ni roha, naiko masa sogot di pudian niari di ngolu nasida. Laos ido nangsian turpukon di ayat 20 saat roh di ayat 20 toluan. Bahwa bangsa yang sedang kehilangan pengharapan itu bangsa yang sudah secara spiritualitasnya itu sangat terjatuh, mereka dikuatkan kembali. Moltajah di sepulusia di joloni ayati, irokon aka parpuasomuna gabe parohon aka pararirayaon bolon akalasni roha Tuhamu. Kamu akan beroleh keselamatan, bahkan Yerusalem kelak menjadi tempat seluruh bangsa datang untuk mencari Tuhan. Jadi unang mago pakirim memuna, jangan hilang pengharapanmu. Justru Yerusalem menjadi tempat kelak di mana seluruh bangsa akan datang untuk mencari Tuhan, karena di sanalah tempat keselamatan itu. Ini yang dari pinasahan ni debata nak tihi tali tongong-tongan ninguluton kamanginang. Bohado hita nang diragam ni pardal ningoluta marningot. Terus meyakinkan diri bahwa Tuhan Allah mengingat kita. Dan kalaupun seperti itu realita kehidupan kita sekarang, maka yakinlah kelak hidup kita akan justru menjadi pusat sukacita Allah. Gabi hagogok ni halasan di roha nasihat dewata. Ubah maju ada contoh, ya mungkin gait ni akaruas ni huriat tadi di kondisi ni naptapatupan wae ngakamanginang di piga-piga hali pajupang alai daro aku ana bergeget doran tu tuan daro aku songoni. Jadi molo pajupang
Ba mang kabar sehat. Ai madah isigay hamu gereja inna. Baru pajupang muse gawe subuh masuk ke gereja ipur pare hamu gereja inna. Ya. Baru dihatai muse tema sige hamu ma gereja. Tapi saya yakin itu adalah candaan gurauan untuk menyemangati kita. Israel 16 tahun tertunda pembangunan bait Allahnya. Kita berdoa habis jantung November kita sudah kembali kepada kondisi yang bahkan lebih sempurna pelayanannya. Melolau hamu naik tu siamunan, kalau kubereng bah ngalapangan futsal narak dulu bulana. Anu di baribana dong ruangan lansia, di sima sude lansia ganup arabu marsaor. Ngadong bi inganan nana sangat representatif dan songon di ruang kaca naseling. Artinya mau tu songon ini pe kondisi nuaing, ya jangan menjadi kehilangan semangat. Sebentar kelak akan mendatangkan justru kesempurnaan sukacita bagi persekutuan, peribadahan dan pelayanan di tengah-tengah gereja kita. Maka jangan berputus asa. Ale terus disemangati slogan na marpurata kiete amanginang. Amin. Maka ini dikatakan Allah kepada Israel, jangan berputus asa. Justru dari Yerusalem, justru ke Yerusalem, kelak seluruh bangsa-bangsa akan datang. Ai di Sido, ai nungga hubigi hami di Batado dongan muna. Jala Israel di gobarhon di parang sakarion, nagabe halak Yahudi, nagabe ingana persigatungan ni sudia, bangso do home di hati hai. Ima namar tudu-tudu titu hata Yesus Kristus. Aisian Yerusalem do, harorowan ni Yesus Kristus, lahu patuluson, patupahon, haluaon, tu saluhut bangso. Marhite-hite ido gabe saluh bangso home do marga, gabe dapotan haluaon di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Pola digobar hompan ruang Sakaria nakin didokon 10 bangsoi 10 halaki ekor ro marsigatung nasida tu suhi ni ules ni sada halak Yahudi ini. Itulah Yesus Kristus. Ibu tu hamu tahe suhi ni ules si hamu tidak danak tahe mololau tuonan ro omak nama dokon tiup madarhinin. Arang ko tahe molo pojot dionani unang pelua denna saya tarik ma ya aro teh rok ya manang baju ni inatai siapa rohana saya leleng dang maluon na tinuk non bamanang tu dia mamelo omak nai batu sime mana ya manang na tu parikan nasi di mana lau tu sime ya manang tu persayur mana tu sime ala itu tonani omak na sotung malua tangam musian baju. Dan seorang anak jika dia masih memegang pakaian ibunya di keramaian berjalan, pasti dia akan merasa nyaman, tenang, yakin. Ali holam beluai, ongkoi mana pe mangangguki na mana. Dan ibu tu be gabe mangangguki ala ibereng saru pada sudiete. Au ngehe sada dia anak terro tua mereka ti. Yo hawlau, hape dong ibereng buhiku ada ngok kabe bapak kina rohana sangon. Ala ni biar ni rohana mangak mereka di mana di keramaianon odor apa pakin rohana mereka itu au terhutakup apa HP dah manganggu gimana ali bereng mana dah ngok kabe pakin mana HP nama ngalui bapak na di bana. Jadi dah digambarkan juga ketika kita berpegang kepada Dia Sang Mesias Anak Allah yang sudah datang itu maka akan selalu memberikan kenyamanan, ketentraman, ketenangan dan keteduhan hati di dalam kehidupan. Ima mengalun gogo dihita. Asaboy tahamonakon sadok ake paraloan ninguluton. Asaboy tahamonakon semua perjuangan-perjuangan kehidupan kita. Kita harus juga katakan sebentar. Molo Paulus madokon dang sadiai maribakon hasangapon silihoron dibata sogot tu. Jalikon terus do pasi kobota model marang tujuan ninguluton. Dia tujuan ninguluton teh. Surgui itu terakhir tujuan yang ngeluta. Ya, dunia ini bukan menjadi tujuan akhir kita, tapi adalah surga. Jadi mari kita menangkan perjalanan di dunia ini karena dunia ini bukan menjadi akhir dari kehidupan kita, tapi capaian kita adalah surga. Molo tabereng nakin
sian pangukapon nagabi epistel di paraminggoton. Ya. Molo tajaha di pangukapon pitu ayat pa siahoni di kondisi. Hubereng macetorop na sodapot bilangan ni jolma sian nasabangso marga dot home dot hata akan jongjong diadopan di habangsai dot diadopan ni biru-birui akan maruluson abi nasaksak jana maniop mare-mari tangan nasida kai semei jala di dia dui di pangukaponi imana masa sogot di inganan nama noktong na pinaradi ni debata lalu Allah sudah memperlihatkan itu kepada Yohanes. Siapa mereka itu? Multa jahat dia nama itu di dokon. Ise doi ninna. Ima akan nang rosian hapur suhon godang. Nunga diburi nasida abid nasida. Jala dipasaksak di bagasan mudar ni biru-biri. Orang-orang yang memenangkan pertandingannya di dunia ini. Molo husirikir stok kira manginang kondisi ni huriana parjolo. Dan arung sedia na tadupin waingon. Ngata jahaira sejarah hati. Buharu pengalaman ni huriana parjului di masanya Kapostel, termasuk di masa Rasul Yohanes, Rasul Petrus, Rasul Paulus. Bagaimana kaisar-kaisar ketika itu sangat luar biasa jahatnya menghukum orang-orang percaya kepada Kristus. Hero hamu di gigi hamu tahe guarni panangga sinero. Hero tahe. Harus tidak ada anak panangga di hutan nami. Harus 10 pitu sudi do sinero guarnion. Berapa binoto hian sejarah nih. Dunglah masih sekolah mei masuk SMP, masuk SMA, ni persejarah masih sejarah. Dan guarni panangga HP. Guarni sudah HP. Seorang guarni sahalak kaisar. Orang yang sangat berkuasa pada zamannya. Pada waktu kemudian nama itu justru dibuat orang kepada seekor peliharaan. Itu hanya mau menunjukkan bagaimana rendahnya dia karena dulu ketika hidupnya dia melakukan sebuah kejahatan besar. Di sejarah di dokon, di pajongjong doa kana prosiai, ditutungi borngin nai, gabe, ya napatiro dalan di borngin nai. Di pertanyaan aku dokon di sokona manginang. Berdoalah kita jangan sampai kita mengalami seperti itu. Amin. Ayah mahro maulana menamar huria di Indonesia nuaing. Ya mulai sotik dilarang ibadah duka cita di nautik-otik namanya kan. Pengguna julu pang ditutungi. Ayah maharo bobatan waing namar hurion, naga bihala Kristenon, termasuk namar hakabipion, termasuk namar hakabipi jantungon. Bobat holanido, dang pola gabi ko di pajongjong, molo proseo tu Kristus upamate ho dangarong be. Paling bobata roho mar minggu hari minggu dah, itu kan? Nang kita roho pertangyangan hari Rabu manang hari Kamis. Baru bayar pila bulanan nate, ini do kan? Holanido kan? Baru mau boi muse asal sahur renovasi ton, beliau janji imammu. Dan kita yang ketua, itu kan. Harus kita katakan, ternyata tidak seberapa. Coba kita ingat kembali pengalaman orang-orang percaya di gereja mula-mula. Bernapas saja pun ketakutan karena ancaman yang luar biasa karena mereka sudah percaya kepada Kristus. Ditutungi, dipamate, dipasiak-siak, dilelei. Alanido didokon pangukaponi. Hendaklah engkau setia sampai mati supaya engkau beroleh mahkota kehidupan. Supaya masuk harus memenangkan pertandingan itu. Alani nang dipanggil tu hita, molo surgoido nagabe tujuan di ngolu ni haprosyauta. Mari berjuang di tengah-tengah kehidupan kita ini. Jangan langsung hopeless, jangan kehilangan harapan, jangan putus asa. Sekali kita putus asa, maka harapan masuk surga, beroleh kehidupan kekal itu akan sirna dari kehidupan kita. Mari kita gunakan kasih karunia Tuhan yang sudah membuka keselamatan bagi semua orang. Amin. Martangi yang mahita. Melihat yang madiholi Jehovah Tuhan nami. Dengan marsaringar hol, mari ditihatam di tengah-tengah di parsara minggu nami sadarion. Nah terus manugu-nugu kami, margugi hok kami. Asa unang mago pakirimon nami. Molotung masa ragamnya kahamaulon paru kilo di ngulu nami. Songon namasa di tengah-tengah di bangsom Israeli. Mago pakirimon nasida, mago gugu nasida, ala ni gudang ni akahamaulon dan ni adupan nasida. Ala ni di pabotohoko ali Jehovah. Asa margugu hami.
Manok tong mahami marsigat tung marsitiopan tu anakmu Yesus Kristus. Nang roh tu portibion mangalion gogo do haluao dihami. Saliling marsitiopa kami tu ibana. Disima hami dapotan pos ni roha. Gogo dohot las ni roha. Muliati madiho Tuhan. Asima gogo nami nama nguduti akan ngolu nami ulau nami nang perdalan ni rumah tangga keluarga doa kapariana kolon nami. Songon di manang di tengah-tengah di ulau paku basyon ni huriam hakai bisi jantungon mangasahoko margogo jala marsitu mahami Tuhan patulus sesaluhunai asa tung idao ni bangsoon idao ni torop halak hagogonmu wasom marhiti-hiti huriam hakai bisi jantungon maragam aka ulau paku basyon natongon na pinatupan ni huriamon pos rohanami Tuhan mangasahoko tulus do dia katiki nong hubuhul hami. Kegiatan renovasi natongon mardalan dio bason. Pasu-pasu dia kapad di tukang. Nong pinilitmu nong pinadirim. Gabi tanganmu mangulahon ulaon Tuhan. Padahal siya nasida akamara do abat-abat. Jala totong leolas ni rohan nasida. Mangulahon aka ulaon ni. Asa hibul rohan nasida. Patupahon kegiatan renovasi sa denggan-denggan. Nang akan narikotuk ulaon Tuhan. Sai patulu somui namora do oho ali Jahoba useho mapasupasum tonga-tonga ni huriamon asa didikina sikop nasa narikot di ulau ni asa didikina sopola lileng di sihol ni rohanami Tuhan di bulan November 2020 mon pakidahon naima parbue ni hinauli renovasi na pinatupan ni huriamon lamdenggan aka inganan pakobasyon di tengah-tengah ni huriam hakai jantungan. Pasu-pasu matuan nang kegiatan panitia transformasi do pesta gotilon. Saluhut na pei mangasaho kodo patu pahami Tuhan. Lo bisa nakan hu pikiri hami sai na patu paumwi lampaher bakon harajaumu di tengah-tengah ni huriam. Dio basa Tuhan lah sudahnya kaima akan tua-tua nami namar las ni roha si ala ni tabba ni umur nani lihonmu Tuhan. Songo tadar melatin di huriam di pasahat huriam tu akan atau tanamion sadarion ulos satu aon pasu-pasu mana sida Tuhan marlas ni roha marite ulos satu aon pinasat ni huriami asa totong pos roha nasida hodo nama dogu-dogu na parorot doh nama masun-masun nasida di sadok panggul miton ningguluna pasu-pasu nang sudi keluargana pasu-pasu nang sudi paparanna Tuhan asa nang ngolu ni aka keluarga do paparanna sida pe tau sangap di guarmu atau moliati madiho ali Jahoba di bagasan Kristus sobah nami elik nami tangihon ma amin. Marede mahita los tapasahat ma peliata.
nong taba pungon martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haruan isaluhut sileho-leho na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom, pasu-pasu mai jarramoti, asahu parasya kami pilihanon, pati bulhon harajaon muri tokotongan huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim, asalam huta dahami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam gir-gir hami madok moliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, sai binerbadia magoarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomani roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangluan siapari, sesa madosanami songon pane sanami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala dipasaor honma damena tutodim.